Was hilft des dumme Spare? Aus dem Buch Schnoke und Schbuhze vum Max Barack. Mei Fraa secht alsefort, ich sollt recht spare, dass mir was hätten fer die spätere Jahre. Fers Alter, wo mer nur noch brauche tät und ken Erwerb und ken Verdienscht mehr hätt, weil mer nix schaffe und verdiene kennt mit seine Wackelbää und Zitterhänd. Guck, Schorsch, so secht se als, was jetzt du sähscht, des kannscht de später ernte, wie die Saat, eso die Ernt. Ja, du redscht, wie du's verstehscht, sag ich dann. Guck, Bienche, akkerat eso hot frieher a mei Mutter gsaat und als meim Vatter s Lewe schwer gemacht. Doch was hat's en genitzt, des dumme Spare? Jung is er vun de Welt schun abgfahre, un was er gseht hot, hot sei Fraa geernt. Guck, Aldi, do draus hab ich was gelernt. Du, du nur selwer fer dei Alter spare. Wer weeß, ich muss vielleicht ach jung abfahre. Drum trink ich jetzt, wo ich noch trinke kann. Denn des weeß ich gewiss, en dote Mann, der trinkt nimmi. So sag ich zu re als.